Con la quiebra. Kaldıramam onun bastı. Ramen, ramen. Og líka án að stíga í fremri fótinn, bara allt, já, bara allt inn í surprise. Úrðu að reyfa, svo bara tveir. There you go. Og svo eitt tveir. Tver. Tver. Ed. Og líka áns að stíga í fremri fótinn, bara allt, já, bara allt inn í surprise. Úrðu að reyfa, svo bara tveir. There you go. Og svo eitt tveir. Tver. Tver. Ett.